Ayo teman-teman, kita belajar merakit mobil beko biar bagus dan keren teman-teman. Keren teman-teman, mobil bekonya. Oh, siap cari muatan. Bekonya mau isi bahan bakar dulu teman-teman. Ayo kita lihat yuk. Selesai isi bahan bakar, ayo kita cari muatan dulu teman-teman. Kita cari muatan apa ya? Mobil bekonya memuat kayu teman-teman. Ayo kita muat. Setelah muat kayu, mobil bekonya kotor teman-teman. Ayo kita cuci mobil bekonya biar bersih teman-teman. Yuk. Ayo teman-teman, kita cuci sampai bersih biar mobil bekonya bersih dan keren teman-teman. Hore, mobil bekonya sudah bersih teman-teman. Oh, keren.